Имам Тирмизис «Шамаилун Наби» жайнан чохь дуьйцу. Абу Жухьайфа дуьйцура, радияллаху Ӏанху, къалу, сахьабаша хаьттина-кх: «Я Расулаллах», аьлла, «ХӀай пайхамар», аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «нарака къад шибта, тхуна ма го хьан корта къежбелла», аьлла. То есть пайхамаре масийтта мас къежъелла хилла ю. Къала, пайхамаро царна жоп делла: «Къад шаййабатни Худун ва ахаватуха», аьлла. Шайн корта къежбалар бахьана ма дара, аьлла цо, ХӀуд суратий, цуьнан йижарий, аьлла. То есть ХӀуд а, вал Вакъиат олуш долу сурат, вал Мурсалат олуш долу сурат ду кхузахь дуьйцуш дерг. Ва Ӏамма ятасаалун ду, ва иза шамсу куввират ду. ТӀаккха цу чохь дуьйцуш Ӏазап ду. Цу чохь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, умматан хьахийна луьра Ӏазап ду. Цундела пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана гӀоьттина масийтта мас кортара къежъелла. Анас бин Малика дуьйцу, радияллаху Ӏанху, къала: «Ма Ӏададту фи раъси Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва лихьятихи илла 14 шаӀратан байда». Ша багара бича пайхамаре кортахь а, цуьнан маж тӀехь а болу къежбеллачо, и берриг а бара, аьлла цо, 14 шо.